A continuación escucharemos una clase sobre el verso 19 del capítulo 2 del primer canto del Srimad Bhagavatam, dada por su divina gracia A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada el 30 de octubre de 1972 en Vrindavan, India. Peace, peacefulness of Atma herself. La paz del alma, del ser. Take for example that in Western countries the younger generation coming from very rich family, rich nation, but they have given up the standard of living as it is observed by their fathers or grandfathers. Tomemos por ejemplo en Occidente las generaciones más jóvenes que descienden de familias muy ricas, de naciones muy ricas, que sin embargo han abandonado el nivel de vida o la forma de vivir que seguían sus padres o sus abuelos. They do not like it. No les gusta, Because they are not satisfied. porque no están satisfechos. Jayatma samprasidati, Yayatma samprasidati. there is no satisfaction of Atma. No hay satisfacción de Atma. Therefore they have given up. Por eso lo han abandonado. Bhog and Tyag. Boga y Tyag. Bhog means enjoyment and Tyag means renunciation. Bhog significa disfrute y Tyag significa renunciación. So actually, in this world, some people are very much busy in the matter of bhog, enjoying. The karmis, Y de hecho en este mundo hay personas, los karmis, que están muy dedicadas, muy empeñadas en lo que se refiere a boga, disfrutar. and some people are very much engaged in the business of tyag, renouncement. Y también hay personas que están muy empeñadas en lo que se refiere a tyaga, la renuncia. These two kinds of activities are going on. Son dos actividades que se llevan a cabo en este mundo. One is very, very busy for acquiring things for enjoyment, sense enjoyment, and when he is dissatisfied, he cannot fully enjoy. Neither he is satisfied. He says, Brahma Sattva Jagan Mithya. Hay personas que están se esfuerzan mucho por adquirir cosas para disfrutar, se esfuerzan por el disfrute de los sentidos, pero cuando se encuentran insatisfechos, que no pueden disfrutar plenamente, entonces cuando ven que no están satisfechos dicen Brahma Satyam Jagam Mithya. This world is false. Este mundo es falso. There is no need of this world. Este mundo no es necesario, no hay necesidad de este mundo. The grapes are sour. Las uvas están verdes. The same story. Es la misma historia. The jackal and the grapes. La fábula de la zorra y las uvas. The jackal wanted to eat the grapes and it jumped many times. La zorra quería comerse las uvas y saltaba sin cesar, It could not approach the grapes. pero no lograba llegar a ellas. So at last he satisfied himself that there is no need of the grapes, it is sour. Y de modo que al final se quedó satisfecho diciendo que estas uvas no las quiero, están verdes. So this Brahma Sattva Jagan Mithya is like that.
Así es esta filosofía de Brahma Satyam Jagat Mithya. When one is fed up or tired of this world, he cannot enjoy it due to age or other circumstances. At that time, he says, Jagan Mitha. La persona que está harta, que está cansada de este mundo, que no lo puede disfrutar debido a la edad o a otras circunstancias, en ese momento dice Jagan Mithya. Why Jagan Mitha? If God is truth, then creation of God is also truth. Pero, ¿por qué Jagan Mithya? Si Dios es verdad, la creación de Dios también es verdad. Why it should be Mithya? ¿Por qué iba a ser Mithya? But because he has no knowledge, sufficient knowledge of the Vedic instruction, Pero debido a que no tienen conocimiento abundante o suficiente de las enseñanzas de los Vedas, Ishamastamidam Satmam Purnamidam Purnamada Purnat Purnam Gachyate. He does not know that creation of God is complete. Isavasyam idam sarvam purnam adat, purnam purnam udachyate. No saben que la creación de Dios es completa. There is no defect. No falta de nada, no hay defectos. When God created this world, He created it perfect. Cuando Dios creó este mundo, lo creó perfecto. Take for example, we require water. Necesitamos, por ejemplo, agua. So, in every planet there is sufficient water. These oceans and seas, En todos los planetas hay agua suficiente, los mares y los océanos. and they are very nicely preserved. Y ese agua se conserva muy bien, Dealing with what is called salt, what is the chemical name? Sodium, se conserva muy bien porque lleva añadido, como se llama, la sal, el nombre químico sodio, sodium chloride. cloruro sódico. Sodium chloride is preservative. El cloruro sódico es un conservante. So, the water is preserved, mixing with sodium chloride. El agua se conserva mezclada con cloruro sódico. Just see how perfect arrangement. ¿Ves qué bien está organizado? And the water is evaporated on the sky by distillation. Y el agua se evapora, sube al cielo mediante un proceso de destilación, Making sodium chloride separated from the water. que hace que separa el cloruro sódico del agua. Distillation means to take the pure water, distilled water. Destilación significa tomar el agua pura, el agua destilada. Now the distilled water is taken on the sky, and as rain it drops on the ground and it is stored on the mountain hill. Y ese agua destilada cae del cielo al suelo en forma de lluvia y se almacena en las montañas, en los picos de las montañas. Gradually, the whole year, the water is coming down in the shape of river and supplies there. Y poco a poco, durante todo el año, el agua desciende en forma de río y así nos abastece. First of all, the whole land is moistened with water by rainfall. Primero, toda la tierra se humedece, queda húmeda debido al agua de la lluvia. Person and
some of the water is preserved in Iceland in the shape of ice. Esa es una parte, y otra parte del agua se conserva en las tierras heladas en forma de hielo. So there is complete arrangement. Todo está perfectamente organizado. We have not seen. No lo hemos visto. Pashyati jnana chakshusa. Pasyati jnana chakshushat. Because we have no knowledge, we do not see how things are nicely arranged by God for our maintenance. Por nuestra falta de conocimiento no vemos lo bien que Dios ha organizado las cosas para nuestro sustento. Everything is there. Lo tenemos todo. Purnat purnam mudachyati. Purnasya purnamadaya purnamevavasishyati. Purnat purnam udachyate, purnasya purnamadaya purnameva vasishyate. Everything is complete. Todo completo. It is our mismanagement. Somos nosotros que no lo sabemos administrar. We, the so-called civilized human beings, we have created problems. Somos nosotros, los supuestos seres humanos civilizados, quienes hemos creado los problemas. We have created problems. Hemos creado problemas. This is my land, this is my country. Why you are coming here? Esta es mi tierra, este es mi país. ¿Por qué vienes aquí? Then there is fight, Y entonces hay guerras. spoil of things, Las cosas se echan a perder. so many things. Tantas cosas. Because they do not know the Ishavastamidam Sarvam. Everything belongs to God. Porque ellos no saben, Idavasyam, Isavasyam, Idam Sarvam, que todo pertenece a Dios. Now they have developed the communist idea that everything belongs to the state. Ahora han desarrollado esta idea comunista de que todo pertenece al Estado. But that is also imperfect. Pero también eso es imperfecto. There is no peace still. Sigue sin haber paz. Sthite sattam. Stite Sattvam. Chetayeti ranavidhyam. Sthite satte prasidat. Cheta etairanavidham stitam sadve prasidati. Chetayeti ranavidhyam. Stitam satte prasidat. Como es Cheta etairanavidham stitam sadve prasidati. They do not know that we have to come to the platform of goodness, Satagun. Ellos no saben que tenemos que elevarnos al plano de la bondad, Sattvagun. Then there will be peace. Entonces habrá paz. Because Satagun means knowledge. Porque Sattvagun significa conocimiento. Rajagun means passion and Tamagun means ignorance. Rajogun significa pasión y Tamogun significa ignorancia. So this world is being carried on by these three gunas. Y son estas tres gunas las que han puesto en marcha este mundo. Those who are accepting the Tamagun, they are kama, lusty, too much lusty. Quienes siguen, quienes aceptan Tamogun son kama, son muy lujuriosos, tienen muchos deseos de disfrute. And those who are in Rajagun, they are too much greedy. Y quienes se hallan bajo la influencia de Rajogun también son muy codiciosos. And those who are in the Satagun, they know things. Quienes se hallan bajo la influencia de Sattvagun conocen las cosas como son. That is Brahminical quality. Esa es la cualificación de los brahmanas, That is Brahminical qualification. la cualidad de los brahmanas. Vidu janati iti brahmana. Vidu patha bhavid vipra
Brahma janati iti Brahman. Veda janati iti Brahmana. Veda patadva vipra. Brahma janati iti Brahmana. By reading Vedas, one becomes a Vipra. Mediante la lectura de los Vedas, la persona llega a ser un Vipra. Then not only Vipra, Y a partir de ahí, no solo Vipra, but when Vipra means Brahman, Vipra significa Brahmana. so to become Brahmana by qualification is not sufficient. Pero no es suficiente con ser un Brahmana cualificado. One must know the Brahma, the Supreme Brahma, Parabrahma. Es necesario conocer el Brahman supremo, Param Brahman. Just like Arjuna understood Krishna. Como Arjun entendió a Krishna. Param Brahma, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram Paramam Bhava. Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram Paramam Bhavam. That is real stage. Ese es el estado real. That is Brahminical stage. Don't think Ese es el estado, la fase o la etapa brahmínica. that Arjuna was a Kshatriya. No penséis que Arjun era un kshatriya. He, after studying Bhagavad Gita, he became Brahman because he understood Krishna. Él, tras estudiar la Bhagavad Gita, era un brahmana, porque había entendido a Krishna. He says, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram Paramam Bhava. Y él dice, Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram Paramam Bhavam. He understood Krishna rightly. Él entendió a Krishna de la forma correcta. Others, that story of the Jagig Brahman. Hay otros, tenemos la historia de los brahmanas que realizaban un yagya. Not story, fact. No es una historia, es una realidad. They could not understand Krishna. Ellos no entendían a Krishna. When the Jagig Brahmanas were engaged in sacrifice, Krishna and Balaram was requested by their friends, cowherd boy, Cuando esos brahmanas estaban ocupados en hacer un yagya, un sacrificio, los pastorcillos de vacas, que eran amigos de Krishna y Balaram, acudieron a Krishna y Balaram. my dear Krishna, Balaram, we are hungry. Nuestros queridos Krishna y Balaram, tenemos hambre. Please give us some food. Por favor, dadnos algo de comer. They knew Krishna. Ellos conocían a Krishna. That's all. Nada más. Krishna said that there is a sacrifice, a great ceremony is going on. Krishna dijo, se está celebrando un sacrificio, se está celebrando una gran ceremonia. The Brahmins, the Jagig Brahmans are engaged. Y en ella participan los brahmanas yagya brahmanas. Go there and ask some food. Id allí y pedidles de comer. So they approached. Ellos fueron a verles. You'll find this description in the Krishna book. Esta historia se cuenta en el libro de Krishna. So the Brahmanas refused because they could not understand Krishna. Los brahmanas se negaron porque no entendían a Krishna. They thought that unless the sacrifice is finished, how the foodstuff can be distributed. Ellos pensaron, mientras no se termine el sacrificio, ¿cómo vamos a repartir comida? But they were so ignorant that they could understand that the person for whom the sacrifice was being performed, he's asking personally. Pero es que eran tan ignorantes que no lograban entender que
se lo estaba pidiendo personalmente la persona a quien estaba dirigido el sacrificio. That is ignorance. Y eso es ignorancia. So, Krishna says therefore in the Bhagavad Gita, Nahang prakasa sarvasya yogmaya samavrita. Por eso Krishna dice en la Bhagavad Gita, Naham prakasa sarvasya yogamaya samavrita. Simply by becoming Brahmana, one cannot understand Krishna. No es posible entender a Krishna por el simple hecho de ser un brahmana. He must become a devotee. Es necesario llegar a ser un devoto. Because Krishna is understood by simply devotional service. Porque a Krishna se le entiende simplemente mediante el servicio devocional. Bhaktyamam abhijanat. Bhaktyamam abhijananti. Krishna does not say that by becoming Brahmana one can understand me. Krishna no dice que quien llega a ser brahmana, quien se llega al nivel de brahmana puede entenderme. No. Brahmana stage is impersonal realization of Brahma. No, el nivel de brahmana es la comprensión impersonal del Brahman. There is no personal realization. En ese nivel no hay comprensión personal. When the personal realization is there, he is called Vaishnava, Brahmana Vaishnava. Cuando surge la comprensión personal, esa persona recibe el nombre de Vaishnava, Brahmana Vaishnava. The Brahmana has got two titles. El Brahmana tiene dos títulos, Brahmana Pandit. Brahmana Pandit. Still in India, a Brahmana is addressed as Pandit, however rascal he may be. Todavía hoy en la India los brahmanas reciben este calificativo, Pandit, por necios y sinvergüenzas que sean. Because it is expected when one is born in the Brahmana family, he must be well learned. Porque es de esperar que de una persona que ha nacido en una familia brahmana que posea una buena erudición. These are the 6 occupational duties of Brahmana. Y estos son los 6 deberes prescritos del brahmana en su ocupación. Patana, patana, jajana, jajana, dana, pratigraha. Patana, patan, jayan, jayana, dana, pratigraha. A Brahman must be very learned scholar, studying. El brahmana debe ser un gran sabio erudito, debe estudiar. All Vedic knowledge is meant for the Brahmanas. El conocimiento védico en su totalidad es para los brahmanas. Sadhya, tapasya, sattang, sauchang, tapa, ajava, titiksha, jnanam, vijnanam, astikam, brahma karma sabhavali. These qualifications must be there to become a Brahman. Sadhai, tapasya, satyam, saucham, tapo arjavam, titiksha, jnanam, vijnanam, astikyam, brahma karma swabhavayam. Estas son las cualidades que tiene que tener el brahmana. So, in spite of becoming a Brahmana, qualified, Shastra says, Satkarma nipuna vipra, mantra tantra visharad. Pero el Shastra dice que a pesar de llegar a ser un brahmana, de estar cualificado, el Shastra dice, Satkarmani puno vipro, manta tantra visharada. A Brahmana, he is expert in his occupational duties. Hay un brahmana que es experto en sus 6 deberes prescritos. Satkarma means patana, patana, jajana, jayana. 6 Satkarma significa patana patan, jayana jayan. kinds of occupational duties. Los 6 deberes prescritos.
But Avaishnava Mukhad Girna, Pero Avaishnava Mukot Girna, Satkarma Nipuna Vipra Mantra Tantra Visarada, Avaishnava Guru na Sasyat, Sat Vaishnava Sabacho Guru. This is the injunction of the Shastra. este es el mandamiento de los Shastras. In spite of his good qualification, expert in 6 occupational duties of a Brahmana, if he is a Vaishnava, if he has not understood Krishna or Vishnu, the Supreme Personality of Godhead, then he cannot become Guru. A pesar de todas sus buenas cualidades, a pesar de ser experto en los 6 deberes prescritos de los brahmanas, si es a Vaishnava, si no ha entendido a Krishna, a Vishnu, la suprema personalidad de Dios, esa persona no puede ser guru. Therefore, according to Vedic system, not a Brahmana is accepted as Guru, but when he becomes Goswami. Por eso, en el sistema védico, a quien se acepta como guru no es al brahmana, sino al que llega a ser Goswami. Goswami means fully controlled and full knowledge of Krishna consciousness. Goswami significa con perfecto, con pleno control, con pleno conocimiento de conciencia de Krishna. He can become Guru. Esa persona puede ser guru. The Rupa Goswami, see, Y en Rupa Goswami, the 6 kinds of control. él habla de esos 6 tipos de control. One who has control over his speeches, over his anger, over his tongue, over his mind, over his genitals, over his belly. Quien ha controlado su habla, su ira, su lengua, su mente, sus genitales, su estómago. When one has full control over these 6 things, he is Goswami. Quien goza de pleno control sobre esas 6 cosas, esa persona es un Goswami. Pritibim Sasisyat, Pritibim Sasisyat. he can make disciples all over the world. Esa persona puede hacer discípulos por todo el mundo. That is the injunction of Sri Rupa Goswami. Y esa es la instrucción, la afirmación de Sri Rupa Goswami. He was himself Goswami. Él mismo era un Goswami. In the beginning, when he was minister, he was not Goswami. Al principio, cuando era un ministro, no era Goswami. But later on, when he became completely educated by Srila Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, both the brothers, Rupa Goswami, Sanatana Goswami, they became Goswami. Pero más tarde, cuando se educó completamente, cuando Srila Mahaprabhu, cuando Chaitanya Mahaprabhu educó perfectamente a los 2 hermanos, Rupa Goswami y Sanatana Goswami, los 2 fueron Goswamis. And other Goswamis, Gopal Bhatta Goswami, Raghunath Das Goswami, Srijiv Goswami, they become their assistants. Y los demás Goswamis, Gopal Bhatta Goswami, Raghunath Das Goswami, Sri Jiva Goswami, fueron sus asistentes, sus ayudantes. This Vrindavan, the present Vrindavan, is the excavation of the 6 Goswamis. Esta ciudad de Vrindavan, la actual ciudad de Vrindavan, fue excavada por los 6 Goswamis. This place where we are sitting, here the 6 Goswamis used to assemble daily for discussing on Bhagavad. Este mismo lugar donde ahora estamos sentados es el lugar en que solían reunirse cada día los 6 Goswamis para hablar del Bhagavatam.
especially it is the place of Srila Jiva Goswami. Sanatana Goswami and Rupa Goswami's nephew. Y es sobre todo el lugar de Srila Jiva Goswami, el sobrino de Sanatana Goswami y de Srila Rupa Goswami. So, this culture, as Krishna consciousness, the progress, the system is described here. Y esta cultura, la conciencia de Krishna, el progreso, aquí se explica el sistema. It's not that Krishna consciousness we have manufactured a type of religious system. No. No se trata de que nosotros hayamos inventado un nuevo tipo de sistema religioso, la conciencia de Krishna. No. We don't manufacture. No hemos inventado nada. Neither we can manufacture. Ni podemos inventarlo. It is not possible. Eso no es posible. Defective human being, how he can manufacture religion? ¿Cómo va a inventar una religión un ser humano defectuoso, lleno de defectos? That is not possible. No es posible. Dharmantu sakshat bhagavat pranit. Dharmantu sakshat bhagavat pranitam. Dharma, the principles of dharma has to be accepted directly from the Supreme Lord. Dharma, los principios del Dharma tienen que recibirse directamente del Señor Supremo. So now, the Supreme Lord is helping. Y ahora el Señor Supremo nos está ayudando. We have begun this process. Hemos dado comienzo a este proceso. Sinnatang sakata Krishna punnastavana kirtana riddanta savavadrani vidhunati suchatam. First of all, one has to wash off all these dirty things from the heart. Lo primero es limpiar del corazón todas estas impurezas. Then he can come to Krishna consciousness. Entonces podemos elevarnos al estado de conciencia de Krishna. Not abruptly. No de forma abrupta. But Krishna is so kind that even without washing, if one comes seriously to the shelter of Krishna's lotus foot, then he takes charge. Pero Krishna es tan bondadoso que incluso sin habernos purificado, sin habernos limpiado, si nos refugiamos sinceramente, con seriedad, en los pies del loto de Krishna, Él se encarga de todo. Krishna says in the Bhagavad Gita, Krishna dice en la Bhagavad Gita, Sarvadharman parityajya mam ekam saranam vaja aham tva sarva papebhya moksha. He takes charge. Él se encarga de todo. So there are two processes. Si hay dos procesos. Either you go through the prescribed method as they are described in the Vedic injunction. O bien sigues el método prescrito que se explica en las escrituras védicas. Tapasa, brahmacharjina, tyagina, samena, damena. Tapasya, brahmacharyena, tyagena, samena, damena. These are the process. Esos son los métodos. One must undergo austerity, penance, tapasa, brahmacharya. One must be brahmachari, not unnecessarily using sex life. Hay que someterse a austeridades, a penitencias, tapasa y brahmacharya. Hay que ser brahmachari, no utilizar sin necesidad la vida sexual. So, tapasa brahmacharjina samena damena va, tyagena. Tapasa brahmacharyena samena damena va tyagena. That renunciation is required. También se necesita tyag, renunciación. So this is one process. Ese es un proceso. Another process
that if you fully surrender unto the lotus feet of Krishna, sincerely, then all things are done automatically, immediately. El otro proceso consiste en que si te entregas plenamente a los pies del loto de Krishna, sinceramente, entonces, de forma natural, inmediatamente, lo alcanzas todo. Only by Krishna Bhakti one becomes purified immediately. Simplemente mediante el Krishna Bhakti nos purificamos inmediatamente. So that Krishna Bhakti begins, as you have studied the previous verses, Sinnatang Sakatha Krishna. Y ese Krishna Bhakti comienza, como hemos estudiado en los versos anteriores, Shrimbatam Swakata Krishna. We have to hear patiently by oral reception. Tenemos que escuchar con paciencia, prestar oídos en recepción auditiva. Chaitanya Mahaprabhu also accepted this process. This También Chaitanya Mahaprabhu siguió este proceso. is the process, Vedic process, to hear about Krishna. Y ese es el proceso védico, escuchar acerca de Krishna. So, Nasta Prayasu Avadresu Nityam Bhagavata Sevaya. Nasta prayesu avadresu nityam bhagavata sevaya. Nityam, this point we have discussed. Nityam, de esto ya hemos hablado. The Bhagavat has to be studied from a person Bhagavatam. El Bhagavatam debe estudiarse de una persona Bhagavatam. Bhagavata Sevaya. Bhagavata sevaya. Tadvidhi pranipatena pariprasnena sevaya. Tadvidi pranipatena pariprasnena sevaya. One has to learn Bhagavatam from a person where you can surrender. Tienes que aprender el Bhagavatam de una persona a la que te puedas entregar. Pranipate. Pariprasnena. Sevaya. Pranipatena pariprasnena sevaya. Two things. Dos cosas. There must be service and surrender. And Tiene que haber servicio y entrega. between the two things, surrender and service, there is pariprasna. Y entre esas dos cosas, servicio y entrega, hay pariprasna. You cannot ask about spiritual knowledge from a person by challenging. No puedes preguntar a una persona acerca del conocimiento espiritual desafiándola. No, that will not help you. No, eso no te servirá de nada. Just like Krishna, when he was talking with Arjuna like friend, the problem was not solved. Es como cuando Arjuna hablaba con Krishna como un amigo, el problema no estaba resuelto. Then Arjuna surrendered unto Krishna. Arjuna entonces se entregó a Krishna, se sometió. Shishasteham sadhimang prapanna. Shishyasteham sadimam prapannam. He understood that simply by friendly talkings and arguments, there cannot be any conclusion of spiritual life. Él entendió, se dio cuenta de que simplemente con charlas y debates amistosos no vamos a llegar a ninguna conclusión en la vida espiritual. One must surrender. Es necesario someterse, entregarse. He knew it. Y él lo sabía. Guru meva vigachet. Guru meva avigachet. Must. Tiene que hacerse. Vigachet is vidilin, form of bhar. Avigachet es una forma vidilin del verbo. Means he must. Significa tiene que, es imperativo. There is no other alternative. No hay otra opción. So therefore, Arjuna submitted. Por eso Arjuna se sometió.
and he was enlightened. y se iluminó. So, simply by hearing from the authoritative sources, Nityam Bhagavata Sevaya, Y simplemente por escuchar de las fuentes autorizadas, Nityam Bhagavata Sevaya, as it is described, tal y como se explica. but we don't find anywhere Saptaham Bhagavata Sevaya. No. Pero en ninguna parte encontramos que diga Saptaham Bhagavata Sevaya. No, Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. So, Nityam Bhagavata Sevaya, Nityam Bhagavata Sevaya. Nasta Prayasu Abhadrishu. Nasta Prayesu Abhadresu. Abhadra, Abhadra. Abhadra means the quality of ignorance and passion. Abhadra significa las cualidades de la ignorancia y la pasión, They are abominable. que son abominables. Ignorance is most abominable, and passion is abominable. La ignorancia es sumamente abominable, de lo más abominable, y la pasión es abominable. These two things must be given up. Son dos cosas que se deben abandonar. But simply by hearing about Krishna, simply by hearing Srimad Bhagavatam, Pero por el simple hecho de escuchar acerca de Krishna, por el simple hecho de escuchar acerca del Srimad Bhagavatam, from the person Bhagavatam, de la persona Bhagavatam, one can get rid of these dirty things, namely mode of ignorance and mode of passion. podemos liberarnos de esas impurezas, es decir, de la modalidad de la ignorancia y de la modalidad de la pasión. Then the balance is the mode of goodness. Lo que queda es la modalidad de la bondad. There are three good modes: Hay tres gunas, tres modalidades: ignorance, passion, and goodness. ignorancia, pasión y bondad. So if we can somehow or other can avoid the low-grade modes, namely ignorance and passion, then naturally we come to the platform of goodness. De modo que si de alguna manera podemos evitar las modalidades inferiores, es decir, la ignorancia y la pasión, de forma natural nos elevamos al plano de la bondad. That is also not sufficient. Pero tampoco eso es suficiente. Therefore, it is said here, nasta prayesu. Por eso este verso dice, Nasta Prayesu. Almost finished all dirty things. Prácticamente se ha puesto fin a todas las impurezas. No, I am now situated in goodness, in Brahminical qualification. Y no, ahora estoy situado en el plano de la bondad, con las cualidades brahmínicas. So, the Shastra says it is all right, El Shastra dice que eso está bien, but still it is dirty, pero sigue siendo impuro, because in the Bhagavad Gita it is described that is also a cause of bondage. porque la Bhagavad Gita explica que también eso es causa de cautiverio. I am very learned. I am now become Brahmin. Yo soy muy culto, ahora soy un brahmana, So he does not know that is also this false ego, that I am Brahmin, I am very learned, I am very advanced. Lo que no sabe es que eso es también su ego falso. Yo soy un brahmana, yo soy muy culto, soy muy avanzado. This is also cause of bondage. También eso es causa de cautiverio. He does not know that. Y eso es lo que no sabe. Simply to become free from the modes of ignorance and passion is not sufficient. No es suficiente con liberarse de las modalidades de la pasión y de la ignorancia.
one must be free from the modes of goodness also. The so-called goodness. Es necesario liberarse también de las modalidades de la bondad, de la supuesta bondad. Then you come to the transcendental platform. Entonces te elevas al plano trascendental. That is called Sarvopadhi Vinirmuktam. Eso se denomina Sarvopadi Vinirmuktam. These are upadhi. Todo eso son upadis. I'm good man, I'm bad man. Yo soy bueno o yo soy malo, soy buena persona o soy mala persona. Both of them are designations. Las dos cosas son falsas identificaciones. From spiritual point of view, there is no difference between good man and bad man. Desde el punto de vista espiritual, no hay diferencia entre una buena persona y una mala persona. Chaitanya Charitamrita says, Dvaite Bhadra Bhadra Sakali Saman. El Chaitanya Charitamrita dice, Dvaite Bhadra Bhadra Sakali Saman. So long you are in the material platform, the so-called goodness and badness, they are all the same. Mientras te halles en el plano material, los supuestos de bondad y de maldad son lo mismo. Because you are in the material platform. Porque te hallas en el plano material. So, to become a very good man, De modo que llegar a ser muy buena persona, just like an ideal good man was dancing. por ejemplo, una persona buena, una buena persona, un ideal, era Gandhi. Or somebody else. Hay otros. We are giving because Gandhi is respected all over the world as a very good man. That's Damos este ejemplo porque a Gandhi se le respeta en todo el mundo como a una muy buena persona. the fact. Así es. But that is not sufficient. Pero eso no basta. That is not sufficient. No basta. Therefore, the Shastra says that you should become free from becoming a good man or bad man. You must Por eso el Shastra dice que tienes que liberarte de este ser buena persona o mala persona. become a devotee. Tienes que llegar a ser un devoto. That is required. Eso es lo que se necesita. To become a good man of this world is not a very good qualification. Llegar a ser muy buena persona en este mundo no es una muy buena cualidad. Therefore it is said here, Nasta Praeshu Avadreshu. Por eso este verso dice, Nasta Prayesu Avadresu. To become bad man, Si eres mala persona, and if you become a good man, it is partially acceptable. si tú eres buena persona, eso es aceptable parcialmente. Because you have avoided the two other things, namely ignorance and passion. Porque te has liberado de las otras dos cosas, la ignorancia y la pasión. But that is not sufficient. Pero no basta con eso, But it is favorable aunque es favorable. to become a good man, to become a Brahmin is favorable. Ser una buena persona, ser un brahmana es favorable. Because by becoming a Brahmin, one is able to understand things as they are. Porque quien llega a ser brahmana puede entender las cosas tal como son. He is not in ignorance. No se halla bajo la influencia de la ignorancia. It's like ignorant cats and dogs. They are under the bodily concept of life. I am this body. Es como los ignorantes, los perros y los gatos se hallan bajo el concepto corporal de la vida. Yo soy el cuerpo. But a Brahmana is not in the bodily concept of life.
Pero el brahmana no se halla bajo la influencia del concepto corporal de la vida. He knows aham brahmasmi. El brahmana sabe, aham brahmasmi. I am part and parcel of Brahma. Yo soy parte integral del Brahman. This knowledge will help. Y ese conocimiento le será de gran ayuda. And here it is said that she tada rajastamo bhava. Y este verso dice que tada rajastamo bhava. So long one is influenced by the modes of ignorance and passion, he is busy in greediness and lusty affairs. Mientras estemos bajo la influencia de las modalidades de la ignorancia y la pasión, estamos muy ocupados en asuntos de codicia y de lujuria. So at least he is free from the lusty desires and greediness. Pero el brahmana por lo menos está libre de los deseos lujuriosos y de la codicia. The whole world is working, especially in Western countries you see. El mundo entero trabaja, sobre todo lo podéis ver en Occidente. They are working so hard. Trabajan tanto. They have got their nice motor cars, nice roads, and very, very nice ways also. Flyover. One road is flying over another road, another road, another road. Ellos tienen buenos automóviles y buenas carreteras y muy buenas autopistas. Unas vuelan por encima de otras. Hay una carretera por encima de otra y por encima de otra. Very good facility for driving motor car. Todo muy bien organizado para poder conducir los automóviles. And they have got enough motor car also. Tienen además abundancia de automóviles. Every third man has got a car. Uno de cada 3 hombres tiene un automóvil. But what are these civilizations? Pero ¿en qué consiste esa civilización? Calm and love. Kam y lob. Lustiness and greediness. Lujuria y codicia. Nada más. The basic principle is lust and greed. El principio básico es la lujuria y la codicia. This is their quality. Nada más, y esa es toda su cualidad. So anyone who has become free from this lusty and greedy status of life is advanced. Y toda persona que se haya liberado de ese nivel de vida codicioso y lujurioso es una persona avanzada. Is advanced. Una persona avanzada. Kamalobhadas, because this lusty desires and greediness will not help him at any time to realize his self or to realize God. Kama Lobhadayas Chaye, porque esos deseos de disfrute, esos deseos lujuriosos y codiciosos no van a ayudarle nunca a comprender su ser o a comprender a Dios. Will not help. Eso no le va a ser de ayuda. So at least if he comes to the platform of goodness, Satagun, then he can at least understand that I am not this body, I am spirit soul, my duty is different from this bodily activity. Pero si se eleva al plano de la bondad, Sattvaguna, por lo menos podrá entender que yo no soy el cuerpo, soy un alma espiritual y mi deber es otro, no son estas actividades del cuerpo. Brahma bhuta prasannatma nasochati nakankati. Brahma bhuta prasannatma nasochati nakankshati. The lusty and greediness keeps one always in lamentation and hankering. La lujuria y la codicia nos mantienen siempre en estados de lamentación y de anhelo.
Na sochati na kankhati. Na sochati na kankshati. Akankha. Akanksha. These people, they have no end of their akankha, hankering. Estas personas, sus anhelos, akanka, no tienen fin. One after another, one after another, one after. Sarvakama. Uno tras otro, continuamente, sin cesar. Sarvakama. In the Shastra, they are called Sarvakama. Los astras les dan el calificativo de Sarvakama. No end of their lusty desire. Sus deseos de disfrute no tienen fin. So, nasta prayasu abhadreshu, Nasta prayeshu abhadreshu. by the hearing process, one becomes gradually free from the lusty and greedy platform, and he comes to the platform of knowledge. Mediante el proceso de escuchar, la persona gradualmente se libera del plano de la lujuria y la codicia y se eleva al plano del conocimiento. And at that time he can understand at least that I am not this body, I am spirit soul, and what is my duty as spirit soul. Y en ese momento puede entender por lo menos que no soy el cuerpo, soy un alma espiritual y cuál es mi deber como alma espiritual. That duty, if he understands, that is, as it is stated in the Bhagavad Gita, samas sarveshu bhuteshu madbhakti lavati param. Ese deber, si lo entiende, tal y como se explica en la Bhagavad Gita, Sama sarveshu bhuteshu madbhaktim lavate param. That is the duty. Ese es el deber. When it comes to this platform, that my duty is to execute devotional service. That is required. Lo que se necesita es que se eleve a ese plano, a entender que mi deber es ocuparme en servicio devocional. It comes to the platform. Elevarse a ese plano. And at least in between Satagun and Suddha Sattva. O por lo menos en un plano intermedio entre Sattvagun y Shuddha Sattva. That platform, devotional life, begins from Suddha Sattva. En ese plano la vida devocional comienza en Shuddha Sattva. Satagun, without being contaminated by the other two gunas, modes of nature, namely ignorance and passion. Sattvagun, libre de la contaminación de las otras dos gunas, las modalidades de la naturaleza, la pasión y la ignorancia. Pure. Puro. That is devotional state. Eso es el estado devocional. Tada rajastamo bhava kamalo bhavayastaji. Tada rajastamo bhava kamalo bhavayastaye. If we can come to that platform, Suddha Sattva, Sattang Visuddham. Si nos elevamos a ese plano, Shuddha Sattva, Sattvam Visuddham, Then our existence becomes completely purified from the influence of this material quality. Cuando nuestra existencia se purifica completamente de la influencia de esas cualidades materiales, The beginning is the modes of goodness. el comienzo son las modalidades de la bondad. Then at that platform, at least the other lower grade modes, namely passion and ignorance, cannot attack us. Y en ese plano, en ese nivel, por lo menos las otras modalidades inferiores, la pasión y la ignorancia, no pueden afectarnos. Cheto etai anavidam. Cheta etair anavidam. When a man is in the platform of goodness, he is satisfied in any circumstance. La persona que se ha elevado al plano de la bondad está satisfecha en toda circunstancia. That these boys, European American boys, they are coming of rich family and rich nation.
Estos jóvenes, son jóvenes europeos y americanos, vienen de familias ricas y de naciones ricas. They are accustomed to so many material advances. Están habituados a un nivel tan alto de progreso material. Each and every one of them knows how to drive car, and they are driving cars also. Todos ellos saben conducir automóviles y tenían automóviles para conducir. Had cars. Tenían automóviles. But now, because they have come to the platform of goodness, they don't care for anything. They can. Pero ahora, debido a que se han elevado al plano de la bondad, nada de eso les importa. Down on the street, underneath the tree. Pueden dormir bajo un árbol en la calle. Chita itayanaviddam sita satti prasidati. Cheta etairana vidham stita sadve prasidati. Because their heart now cannot be pierced by the desires, lusty desire and greediness. Debido a que su corazón no puede ser herido por los deseos lujuriosos y la codicia. So in this way, we have to make progress in spiritual life and advance in Krishna consciousness. De ese modo tenemos que progresar en la vida espiritual y progresar en conciencia de Krishna. Thank you very much. Muchas gracias.